litum berta kipi atum apan churo lo ni litum na chuning riat eng pen nang litum ge bang pot nang litum phan ngar chuning rira lam kaning ye nang kok rat ang nu ge kapeklar nang kok alam ge la hello non malom lam ahokhe alam rat along pon pulo la bongo senatum neli kapeli alam galpu neli si neli pen tuliram rong hanga ke hai CEM neli tum hagohati secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo shot po la pen mo pige nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi apele alang apele la pen la pan bongo sena atum BJP atum pen cerap si nelipan tuliram rong hang si 7 crore troksi kuti troksi apoy sa nelipan ng piat lo usi alam kapeli kapanyatan lapen ke nelihala neli Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny neli loan and si chonam lok lo halata tuliram rong hang si neli panang nampi usia kachethang lake ahokhe alam Jimny ke nam ke neli sopo akleng bang loan and si neli pan Jimny na nampi seta na nampi putapu noda atheman neli ke neli arta ningkan troksi kera polo ko si neli pan loan and long le nang pipe lama si neli sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang neli pension pen si neli installment ki pi akena ke neli le a loan ke en ke sa neli sopo men pen la ke ako kagos potro nang jum langi pe dolo la pe a seat mania bangta neli bolero bang se jordet si asit mani neli seat mani anda poisa la si hala bolero bang jordet nang kok lo poisa ko vedet na tige chini lo neli la rata kami claim lok si poisa pedam lap lo la helo abinong ke kar biatum inglong arat atu phat kapejok long along riga pejok amunit tum phang pejok ji akam ke claim lok pen si neli poisa ke neli ka chobia pot anta bank benta ulai lap la pen pedam lap fixed deposit anta pedam lap neli non awas talasam la sila kuti troksi tuliram rong hang si bongo senatum a ordara teng pen neli pan poisa na pipu ke laga ahok kali bongo senatum alang lipan order pibo labang e chinilo bongo senatum alang lipan order ki piateng men si la NGO APHLC aki mita ka selam lo lage bongo senatum akam lo lage athema kopya ko si bongo senatum e claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senatum athema nang litum ning do tahai ningkan parukre sirkebra troksir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada asamis tum tahadak pedodun lo bongo sena methang dum da dolo bihari tum tahadak dolo pen tribal ke do an dum da dolo pen kilonja ohomia tum an tahadak si pedo atlo ke dode dun ke karbian an hada karbia pan bilong lo kapre amat karbia tum ajak kong papa wedet lo karbia tum han ajak kong papa wedet pen si election ke dam tang anta congress amendment
BJP amen pen la bongo sena pen Bihar sena tum election chi pe hai bom lu la pen hala tum election Congress amen pen ben bongo se BJP amen NC la bongo sena tum chi pe hai lu ka chi pe hai pen a jok si ilitum Karbiang Long di Mahasau ke alang litum West Karbiang Long anta la bongo sena Bihar sena tum si control keep lu BJP apan Congress panta la tum si control keep lu aku nili hala mohedi hala 7 crores alam ta aku putuai phak po ahokhe ma ke alam ke klang ke tuliram ronghang man se klang lo ka dila apod lage ni fan defamation lo no bi juno lo lage la si alangli nili alangli fan ke ther to alamli ka choningri nili alangli fan choningri lo alangli la ka ahok kali pura rata fan ke than nangji pu si nili tuliram ronghang fan choningri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alangli si ke nampu la pen nili hala NGO APHLC along si ke dun po advisor pu pinini pu ai hui amar la so alam henopik hala rong be thi ke bang ludet jo mathadam u e amar bang kama thathu bang kathara tum aning ke ake thi tum ne ke poisa pu an ga chu en lundang derle itu ke der thu lo pu hala jaha du kama tha to hu pu ke enduna pu yo jo matha thu ke mo election ho ga vote pialing pinan pu yo matha thu ke alam bang ke la thu ke ahok lage seta la si la support ke chok chi lage la si ni tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan ni li nang li tum pen si choning ri lo nang li tum keng si je alang li peklar nang ji rata to pan je alang li ne li pan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam ka li pura alang pen ni tum secret meeting do puta ahok kali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alam la pen jimni ke nam pala la ke ahok kali ne li pan nang nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nang i la ke la tuliram ronghang ke hai alang lipan ka choning ri neli